Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añára APN Media r torfóttun onor hañsé aiccí, one mani kessú añárar dase, onorar farar interview diba buli, onor hañsé aiccí. Walaikum assalam warahmatullahi wabarakatuhu. Añí dase Tulatuli Moulovi Muhammad Suleiman, báfor nam óilde Ali Ahmod. Añí dase Tulatuli mazé táki. Toi Agostor 30 tarikór buidbar din 5:30 baze añárar Uttor Dhahottún dase militeri kui murong ókkol aiyóre dase góror mazé oindóra diyé. Oindóra donor zoriya dase manúic, kessú manúic dase mura uzu goillé goi, mura hañsat accíl din mura uzu goillé goi. Toi baade dase ar kessú manúic dase zin murar hañsat accíl, tará sorfara buli, sorfara ziyántu manúic ókkol itará mura loi duri de hísabe ze murattún murat zai no fari, tará háron hañsat baade, háron hañsat baade haindar hañsat loi dase uzi táki. Toi uzi tákanor zoriya dase manúic bekkún yó mazé zai dol ói táki goi. Ere dase beca beci dhoóñr añárar farar muhaddes sáb, zibáre Ahmodiya madrasar dase muhaddes, ibá dase mazé Moulovi Ahmad sáb 85 bosór óiye, besara dase héçe de dase mani dóri táki, ibá dase ibáre dekíyore manúic bekkún dase yó mazé dol ói boi táki, te mani militeri kui murong sare Dhahottún aiyóre baade tarare gíri, éçe bútore dase añí yó accílam. Añí yó dase mani guli maranor zoriya dase, eçe hottú dunguri dari añí hontú hontú mani háror uore ekkebaré bóle farai giyói goi. Baade dase te sare Dhahottú gíri dóri militeri kui murong. Baade dase tarare guli maijjé, guli mari mari, guli mari mari manúic ókkol mari félaiye, mariyóre dase maiyafuain ókkol, gurafuain ókkol, tarare dase mani ki kum maijjé, kum maijjé, maiyafuaindóre rep goijjé, zulum goijjé, zulum gorí toi gat kuri kuri gator mazé dase gólai. Yián zaga óilde dase, añárar Tulatuli sorfarar zaga óilde dase, sorfarar hálor fosín dhahattin, sorfara dase farar dhahattún hálor hañsa. Yián mazé dase mani ki añárar maa boin ókkolore dase, ar dase farilla farilla bái baindór ókkolore beca beci guli mari mariyóre, baade toluwar loiyóre haçi haçiyóre, mani mariyóre zulum goríyóre, toi mari gat kuri kuri gator bútore golaiyóre, baade fura diyé de nize baade sóke dekí añí, nize baade sóke dekánor zoriya, ar maiyafuain 100 foijjonto maiyafuain dóri, añára sorfarar hára hañsar mazé dase, beci dhoóñr uggúa dase, laçon gas asé, ei laçon gas gurar mazé loi zaiyóre maiyafuain, 100 foijjonto maiyafuain, ziín dase mani cúndor cúndor asé, basi basiyóre, ettú loi zaiyóre, dola gorí gorí farar mazé sózon, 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 sózon golai golaiyóre, baade dase zulum gorí gorí góror mazé sare Dhahattún baijje mariyóre, góror duar bañdí diyóre, oindóra di fura di félaiye de, añára nize baade sóke dekí, añára nize baade sóke dekí, nize baade sóke dekánor zoriya, añí bordac gorí no fari, biyuc ói gelam boi, añáre sare Dhahattú dóriyóre maincé, añí baikke mari kulu sai táki, nize baade, nize sóke sai táki. Baade dase bordac gorí no fari, añáre maincé dóriyóre, huzur, añí hoóide añí hálot sáb diyóre mori zaiyum goi. Te éçe bútore dase añár dase nizor family bútore, añár fua óite to fañssúa, añár dase bibi só sózon manúic ekkuare cóhid gorí félaiye. Éçe bútore añár bibi nam óilde Laila Begom, fua dhoóñr gán nam óilde Nur Halima, baade maijjá gán nam óilde Saifullah, 11 bosór, Tufida Begom, baade Ummul Hafsa, Zaidullah, ei fañssúa manúic zodi añár góror bútottún dase cóhid gorí félaiye, añár egena guccí bútottún dase mani ki 50 zon foijjonto manúic ki, bái fut baziyan foijjonto manúic ki cóhid gorí félaiye, ar dase arailla farilla 1800 foijjonto manúic ki gorí félaiye, kotol goríyore dase, zulum goríyore mari félaiye. Ei manúic félaiye de zaga ekkán gat gorí goríyore, gat íba dase mani, añárar laçon gas ude, laçon gas ude dhoóñr dhahattún sairgúa gat goijjé, uggúa beca beci dhoóñr fuñór fán, ar tinnúa dase cóñço cóñço, ei gator bútore golai golaiyóre, baade uottún boijjal zafai diyóre, uottún hombol di petrol dhaliyóre, fura di félai di, nize baade fura donor zoriya oinor mazé, oin zettót mazé zail uiththé, éçe gún nize baade gura gura fuain ókkolore, nize gura gura fuain ókkolore oinor mazé nize ziañta ziañta mela diyé de, mela diyé de, añára nize sóke sai táki. Bazi ókkol, añí sára duniyare insáf didde, añárar insáf onora dase gorí di faille beca beci bála óibo. Añáttun dase mani zere zere zaiyóre gobá diyóre kuwá foré, añí dase mani gobá diyóre hoibólla bóli toiyar así yián. Añí dekí de endilla gorí, añí dekí de endilla gorí aró manúic dekí, kintu añí dekí de añí nize baade hoidde, eçé honó ekkán misá hotá nái. Mani sirif dekí añí nize baade dekí de hotá yián hoidde. Maiyafuain Toi ze mani maiyafuain 100 foijjonto maiyafuain rep goijjé de. 100. Rep goijjé de in maiyafuain onor sóke dekí. Ar rep goijjé de maiyafuaindóre sózon, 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 sózon golai, górot golai gorí dekí de. Ji. Górot golai gorí dase, hotukkún baade dase, zun militeri zon, sairzon, sairzon tákiyóre. Ji. E zahottú duizon, duizon, e zahottú duizon, duizon. Golai loi zaiyóre, mazottún dase maiyafuaindóre sózon maiyafuain. Ji. Baade dase sózon maiyafuain, Mani gór golat de, gór golat, sóke dekí. Gór golat de, sóke dekí, gór bútore golai, golaiyóre, ji, gór bútore golai ki, keén gorí, góror bútore gólai bade keén gorí, yián hon aññí no dekí. Uzor tuzor goijjé de fúinno na? Uzor tuzor diyé de fúinni. Ji. Kintu dase mani ki gorér yián aññí no dekí. Ji, kintu ji. Aññí dháke táki nam bóli ore, ji, góror bútore góli de yián ki, keén gorér de yián dekí de. Mani onor mani giyar mazé rep goijjé de yián dase, mani one dase biccác goijjé. Biccác goijjé, ere bútore dase mani añár maiya ziba Laila Begom ziba hoir. Ji. Ibare dase góror mazé gólai félai de, góror mazé gólai goijjé dase aññí nize bade dekí. Ere bútore añár sairgua fua asé, fúañti, maar fúañti. Ji. Uggwá Saifullah, uggwá Tufida Begom, uggwá Ummul Hafsa, ar uggwá Zaidullah. Ji. Maar só fañs zon asé, góror mazé gólai goijjé, aññí nize bade sóge sai táki. Ji, ji. Ettukkún mani córir bordac gorí no fari, dunguri hálor mazé zaf di sai de, maincé añáre dase, ji, maincé dase mani era hotú dóri, dóri táke mani añáre endilla dóri dóri dase girgiri habi de, dóri radi félai, aññí ar bordac gorí no fari. Te dóri dóri dase maincé añáre Eddur mazé foóñsilam goi de. Ji. Te onora farar mazé Tulatuli Mondur uttore. Ji. Mondur uttore Tulatuli Bolibazaror uttore ni diya. Uttore, ji. Mondur uttore Bolibazar, Bolibazaror uttore, uttore. Tulatuli, yiánore dase, Bormisor mazé, Minji. Minji ruwa hoó. Minji yuwa, Tulatuli buli hoó. Ji. Fara yiánor mazé, onorar farar mazé añára cót foijjonto, dase Ruáingga, Musolman, maa boinain, gura fuain, gura fuain, de militari, Moge mari félaiye. Mari félaiye. Mari félaiye hédi inore, farar, Tulatuli Sorfara ne de? Ji, Sorfara. Sorfarar, fudda hottún, fudda hottún, hálor fosín. Hálor, furma hálor fosíntun, fosínti. Soror mazé. Soror mazé. Ji. Badan kéti gorí de sorot. Badan kéti gorí de soror mazé mari félaiye, mari ore, mari ore. Tarare fura diyore gat. Gat hoó de? Gat sairgua. Gat tinno, gat sairgua. Ji. Sairgua mazé tarare beggún mani gari félaiye, gari félaiye. Mani haddi gura ehón de hono media, international media zaiyore, yián de furuk mani saá dile, mani tuwai faibo, furuk man faibo. Faibo. Te onorar mani, onor family ttu onek zon asé niki de? Añí ekzon así de. Onek zon mani ere Bangladecor Bangladec. Faran basi, Bangladec basi, basi. Onora ehón Bangladecor camp hoddúr táko de? Añára Bangladec camp giya Baluhali two mazé de. Baluhali two Moinarguna. Ji. Yiánor mazé onora táko. Táki de. Ei ji, ji, cúkuriya, onek asé, añárar APN media mazé kessú hotá mazé giya óiye de, yiánor mazé onora beci beci cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.